ne postoji bosanski jezik i ne postoji bošnjački jezik. Molim vas. Kao što u Austriji ne postoji austrijski jezik, već se priča njemački. Kao što u Americi ne postoji američki jezik, ne se priča engleski. Kao što u Meksiku nema meksičkog, ne se priča španski. U Kvebeku nema kvebečkog, se priča francuski. U Brazilu nema brazilskog, već se priča portugalski. Temelje jezika koji mi danas ovdje pričamo tvrdio je reformom Vuk Stefanović Karadžić u 19. vijeku. Najveće opismenjavanje Bošnjaka, to jest ranije muslimana, u istoriji u relativnom smislu desilo se između dva svjetska rata, kad su Karađorđevići došli i donijeli čitanku i rječnik srpskog jezika i zato to je jedan od ključnih razloga zbog kojeg, gospodine Ramić Salkiću, vi pričate srpskim jezikom, tačka. Vi imate pravo da u Holiday Inn uđete kao muslimani i iz Holiday Inna izađete kao Bošnjaci, ali nemate pravo da tuđi jezik uzmete i nazovete ga imenom svog naroda. To nije pravo, to je lopovluk i to je krađa.